Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Кӕронмӕ иварсгонд ӕрцыд Цхинвалы цӕгат фарс бырондоны зынгсирвӕзт. Ацы хъуыддагыл куыст цыд цалдӕр боны дӕргъы. Фӕлӕ куыстытӕ ууыл не рлӕудзысты. Ӕмбӕлон службӕтӕ архайдзысты проблемӕ бӕстонӕй аскъуыддзаг кӕныныл. Горӕты цӕгатфарс бырондоны зынгсивӕрзты фӕстиуджытӕ иуварс ӕрцыдысты. Арт ахуыссын кӕныны фӕстӕ кусджытӕ ӕппӕт тыхтӕй ӕрывнӕлдтой, цы хъӕстӕ фӕздӕг цыд бырондонӕй, уый аиуварс кӕнынмӕ. Цалдӕр бон бынаты куыстой горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады службӕйы кусджытӕ, уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ. Зынгсивӕрзты ликвидацимӕ бахъуыд бирӕнымӕц уӕззау техникӕ ӕрбакӕнын. Ацы хъуыддаджы фӕкастысты фӕндагон службӕ Дорэкспострой, Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районы администрацитӕ. Афтӕ ма ӕрбакондӕуыд хисӕрмагонд техникӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ, экскаватортӕ, трактортӕ ӕмӕ уӕзласӕн машинӕтӕ ацы объектыл куыстой цалдӕр боны. Куыстытӕ конд цыдысты фӕцырддӕргонд режимы. Бырондонӕй цы хъӕстӕ фӕздӕг цыд, уый аиуварс кӕнынӕн службӕты бахъуыд ацы территорийыл сыджыт калын. Основной куыстаджы зилдӕр. Кӕмдӕр ма хилгай фӕздӕг гыццыл схъуыз куыстӕнӕ, уымӕн нӕ хъуызгӕнӕй. Техника нӕмил бали марын бабиз. Уӕззау техника тӕхона. Самосвал так усы техника до 25 единиц. Точно дӕрлӕм. Вахт терен практически основной куысташилис знонома абон. Цӕмӕй проблемӕ бӕстонӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй дзы нырма бахъӕудзӕн стыр куыст бакӕнын. Ма бирӕ сыджыт хъӕуырдӕм ласы. Уый ныгӕгӕ бакодтам арты. Фӕлӕ уый нӕ кӕмӕ бырӕнӕ сужы. Мӕ сӕрмӕ фӕстӕ мосхаша. Уый тыххӕй хъуамӕ ноджыдӕр кӕронӕй куыд халӕм мӕ сыджыты, афтӕ хъуамӕ рацӕуа стыр полоса. Кӕрӕй кӕронмӕ суанг в основном йӕ 2 метры бӕрц. Основной кӕмди сачок пожар кӕмди цӕуи, Mesle шемей нагӕ рысчил кӕрой фӕстӕмӕ уже мусорыл. Кусджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ нырма цалдӕр бон архайдзысты ацы территорийыл. Нырма бырондонмӕ хъӕуы сыджыт ласын, цӕмӕй ногӕй хъӕстӕ фӕздӕг ма райдайа цӕуын. Уыдон ныфс бавӕрдтой, ӕппӕт дӕр кӕй сараздзысты, цӕмӕй ацы хъуыддаг мауал ӕруадзой. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинг. Дзырдта цыд ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр темӕтыл. Информацион агентад «Спутник Южная Осетия» уагъд ӕрцыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ӕрвылкъуырион брифинг. Уый ӕрдзырдта ацӕугӕ къуырийы ахсджиагдӕр цауты фӕдыл. Уыдоны хсӕн дуне апарахгонд коронавирус ӕмӕ республикӕйы зынгсивӕрзтыты темӕтӕ. Хъотайты Мария куыд банысан кодта, афтӕмӕй, цӕмӕй республикӕйы коронавирус ма фӕзына, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд оперативон штаб. Штаб вместе с руководителем Югосетпотребнадзора Мариной Кочиевой работает оперативно, круглосуточно мониторя ситуацию. Идет полный контроль по пересечению и приезду, возвращению граждан, которые находились за пределами Республики Южная Осетия. И штаб решил поместить на карантин пятерых граждан. Одна из них врач, которая находилась, кажется, в Эмиратах, и 4 представителя Ленингорского района, которые тоже вернулись с сопредельной территории. Паддзахадон комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй паникӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ацы фондз адӕймагӕн низ не сбӕрӕг ис. Хъотайты Мария ма фехъусын кодта, ацы вирусӕй хи бахизыны тыххӕй кӕй хъӕуы ӕххӕст кӕнын оперативон штаб цы инструкцитӕ бацӕттӕ кодта, уыдон. Ацы вирус тӕссагдӕр у, йӕ иммунитет кӕмӕн лӕмӕгъдӕр у, уыдонӕн. Ацы къордмӕ хауынц кардзыд адӕм. Сӕрмагонд штаб йӕ куыст кӕндзӕн, цалынмӕ ацы вирусӕй тас уа, уӕдмӕ. Зынгсивӕрзтыты тыххӕй дзургӕ Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ аххосаг у, цӕрджытӕй бирӕтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц ӕдасдзинады нормӕтӕ. Глава комитета экологии Бала Бестаута и представители МЧС не исключают фактор того, что эти возгорания произошли именно по фактору человеческому. Не исключены поджоги, потому как, да, для марта месяца у нас, можно сказать, аномальная жара, 19 градусов тепла. И если отходы бытовые на полигоне мусорном могут между собой вступать в какие-то реакции, потому что там находится абсолютно вся таблица Менделеева, это и пластик, это и продукты питания, гниение и прочее, прочее. И здесь еще возможно какое-то возгорание, потому как там еще есть близлежащие огороды. То вот возгорание в заповеднике, в Зонкарском, Они вызывают большие сомнения у соответствующих служб, у компетентных органов. И все-таки здесь приходят к мнению, что это поджоги. Ног къуыри ӕстдӕсӕм марты Ереды хъӕуы культурӕйы министрад хъавы фыдохы митинг ауадзын. Мысӕн мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн Ереды трагедийы амӕттӕгты рухс ном ӕрымысыны тыххӕй. В память о тех наших гражданах, о тех парнях, которые были зверски замучены, подвергались пыткам 18 марта 1991 года. Это были мирные жители, мужчин взрослых захоронили. Все эту трагедию знаем. Для нас это боль в сердцах, это такое черное пятно в нашей истории. Брифингы ма информацийы ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕрдзырдта Абхазы Республикӕйы президентон ӕвзӕрстытыл. Уырдӕм Хуссар Ирыстонӕй ацӕудзысты цӕстдарджытӕ, кӕцытӕ сӕ хъус дардзысты, ӕвзӕрстытӕ куыд цӕудзысты, уыдонмӕ. 22 марта состоятся повторные выборы президента Абхазии. Мы знаем, что первый тур выборов он был аннулирован решением суда. И теперь уже бывший президент, он сложил все полномочия и отказался от участия в выборах. Делегация из Южной Осетии поедет в Сухум в качестве наблюдателей за ходом выборов. Брифингы ма дзырд цыд цӕрӕнуаты къамисы куысты фӕдыл дӕр. Из 200-квартирного дома по улице Героев 175 квартир уже получили те, кто реально нуждался в улучшении жилищных условий. На очереди еще 25 квартир. Кроме того, почти полностью заселен корпус, новый жилой корпус на улице братьев Губаевых, куда переселили, вы знаете, жителей разрушенного корпуса Героев 118. И буквально вчера еще жилищная комиссия выделила 5 квартир в этом новом корпусе на братьев Губаевых. Нужно напомнить, что эти 5 семей нуждались в жилье с 2008 года, потому что потеряли свое жилье во время вот вооруженной агрессии. С тех пор они находились без жилья. Кроме того, сейчас жилищная комиссия проводит процедуру оформления уже домов и квартир в микрорайоне Московский. Брифингы ма дзырд цыд ӕндӕр темӕтыл дӕр. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕззау уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнын у хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Чысыл чызг Персаты Арнеллайы низӕн схос кӕныны тыххӕй хъӕуы стыр финансон фӕрӕзтӕ. Уыдон ӕрӕмбырд кӕныны тыххӕй ӕппӕт Ирыстоны уагъд цӕуынц алыхуызон хӕрзаудӕн акцитӕ. Чысыл Арнелла цы низӕй рынчын у, уый хонынц спинально-мышечная атрофия. Ацы низӕн хос кӕнынц ӕрмӕстдӕр Америчы Иугонд Штатты. Дунейы иууыл зынаргъдӕр препаратӕй, кӕцы хуыйны Золгенсма. Иу инъекцийӕн хъӕуы 150 милуан сомӕй фылдӕр. Ныр доллар кӕй схызти, уый тыххӕй йӕ аргъ дӕр фӕфылдӕр. Арнеллайӕн хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын 180 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы низӕн схос кӕнын хъӕуы, цалынмӕ Арнеллайыл дыууӕ аз нӕ сыххӕст, уӕдмӕ. Ныр ыл цӕуы афӕдз ӕмӕ аст мӕйы. Ацы стыр суммӕ чысыл рӕстӕгмӕ ӕрӕмбырд кӕнын у тынг зын, фӕлӕ адӕм ӕрбаиу сты ӕмӕ куыд сӕ бон у, афтӕ архайынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг суммӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Горӕты дуканиты сӕ фылдӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд урнӕтӕ, фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны нысанӕн. Ӕмӕ кӕд исчи афтӕ хъуыды кӕны, ома фӕндзай кӕнӕ та 100 сомы стыр роль нӕ ахсынц, уӕд тынг рӕдийынц. Персаты бинонтӕн алкӕцы сом дӕр у зынаргъ. Нӕ столицӕйы бирӕ уагдӕтты уагъд цӕуынц алыхуызон акцитӕ. Зӕгъӕм, ацы уагдоны цы кофе балхӕнай, уымӕн цы ӕхца бафидай, уый ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Персаты Арнеллайы мад Баситы Дианӕйы сӕрмагонд картӕмӕ. Кофе уарзджытӕн ныр фадат ис сӕ уарзондӕр нуазинаджы фӕрцы Персаты Арнеллайӕн баххуыс кӕнын. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты кӕстӕр кары адӕм дӕр. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Дзанайты Азӕмӕт, Фӕрниаты Алан ӕмӕ Кокойты Денис скъолайы ауагътой акци. Махӕн нӕ хъуыдымӕ ӕрцыдис, ӕмӕ нӕ гыццыл хуыйӕн баххуыс кӕнӕм. Уый уӕлдай нӕу Цӕгатӕй дӕли Хуссарӕй мах стӕм иу Ирыстон, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм. Хо йе фсымӕрӕн куыннӕ баххуыс кӕна или ӕфсымӕр йӕ хуыйӕн, уӕд ын ӕндӕр ничи баххуыс кӕндзӕн. Мӕ мах хъуамӕ азмӕлӕм, ӕмӕ Ирӕн нӕ гыццыл хуыйӕн баххуыс кӕнӕм. Ӕвзонг лӕппутӕ ууыл не рлӕууыдысты, уыдонмӕ хъавынц хӕрзаудӕн концерт ауадзын дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уырдӕм ӕрбахондзысты зындгонд зарӕггӕнджыты. Мы организовали эту акцию, чтобы объединить народ. Когда мы говорим, что Алания едина, мы хотим этой акцией показать, что Алания действительно едина, и не надо нас делить на какие-то сословия, потому что Алания действительно едина. И мы организовали сбор. На сегодняшний день нам удалось собрать какие-то средства. Мы уже их отправили, и мы в дальнейшем планируем организовать мероприятие, чтобы собрать еще больше денег и отправить. Ӕрӕджы ма киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт Персаты Арнеллайӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны хӕрзаудӕн фонд Иумӕ. Ацы концерты хайад райстой искӕй рыст уӕлдай кӕмӕн нӕу, ахӕм адӕймӕгтӕ. Йӕ организатор Битарты Зӕринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ма фӕнд кӕнынц ацы мӕйы кӕрон хӕрзаудӕн автолыгъд ауадзын. Персаты Арнеллайӕн баххуыс кодтой бирӕ адӕм ӕмӕ сӕм абонмӕ ӕрӕмбырд 36 милуан сомы. Фӕлӕ уый фаг нӕу ӕмӕ рӕстӕг та баззад хӕрз чысыл. На сегодняшний день 36 миллионов 250 тысяч где-то так, с хвостиком уже собрано. Конечно, это с основной суммой мало, но для нашей Осетии это очень много. Она сейчас еще не понимает, что с ней происходит, а так она с каждым днем все слабее и слабее становится. Она теперь уже даже толком ноги не может передвигать. Персаты бинонтӕ бахаудтой зын уавӕры. Сӕ чысыл хъӕбул Арнеллайӕн хъӕуы ӕвӕстиатӕй медицинон ӕххуыс бакӕнын. Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ баххуыс кӕнӕм чысыл Арнеллайӕн. Арнеллайы мад Баситы Дианайы сӕрмагонд картӕйы номыртӕ: 54 69 60 00 35 47 65 55. Арнелла абоны онг баиу кодта бирӕ адӕмы, фӕлӕ уый нырма фаг нӕу. Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Стыр ирон поэт Джыккайты Шамилы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл ӕрдзырдтой национ библиотекӕйы. Банысангонд ӕрцыд, Шамил куыд бирӕ сарӕзта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй. Мысӕн изӕр уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Зынгӕ ирон поэт, профессор, ахуыргонд, ӕхсӕнадон архайӕг Джыккайты Шамилы номарӕн изӕр уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕрмӕст поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма цалдӕр азы размӕ ӕгъатыр лӕгмартӕ цы фыдмардӕй амардтой, уый тыххӕй дӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, кӕстӕр фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной, уый нӕ адӕмӕн цы лӕггӕдтӕ бакодта ӕмӕ цӕй тыххӕй амардтой, уый фӕдыл. Шамилы фыдмардӕй куы амардтой, уӕд ӕвиппайды йӕ уӕлхъус криминалы кусджытӕ адӕм февзӕрдысты. Уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы цы туг фӕлӕдӕрсти, уыцы тугохстон ӕрцахста Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны картӕйы формӕ. Йӕ халди, афтӕмӕй дам бацахстис. Уый цӕуылдӕр дзурӕг у, кӕддӕр ма загътой. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр уый ӕви ӕмӕ йӕ рӕстӕджы иу уазӕг нӕм ӕрцыдис ардӕм, кӕцы дзырдта Шамилы дӕр, Нафийы дӕр, Васойы дӕр, алкӕй дӕр афтӕ, сымах ирон адӕм, тыхсгӕ ма кӕнут. Нартӕ кӕмӕн уыдысты, Къоста кӕмӕн уыдис, Васо кӕмӕн ис, Нафи кӕмӕн ис, Шамил кӕмӕн ис, уыдон хъӕзныг адӕм сты. Уыдонӕн сӕ ном никуы фесӕфдзӕнис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ курӕг дӕн, цӕмӕй арӕхдӕр хайад исат ахуыдзӕн мадзӕлтты, фылдӕр дзурат иронау. Джыккайты Шамилӕн йӕ иууыл стырдӕр мӕт уыд ирон ӕвзаг. Йӕ тох дӕр уыд не взаг бахъахъхъӕныны фӕдыл. Шамил йӕхӕдӕг фыста, зӕгъгӕ, ӕз цӕрӕнбонты табу кӕнын ирон дзырдӕн, уый у мӕ зӕды хай, уый у мӕ удылхӕцӕг. Йӕ курдиат сӕндӕг уыдис. Уымӕн ӕмӕ Шамилӕн ралӕвӕрдта алы бой дӕр ӕвдисы йӕхи мӕнӕ мӕ зоныс-над равдисон, мӕнӕ нимвӕзад равдисон, мӕнӕ мӕ хуысасы курдиат равдисон. Мӕ Шамил та хъуыды кодта афтӕ: иунӕг ныффыссыны фадат дам дын куы ирон лӕгӕн, иунӕг ныффыссыны фадат дӕр дам хъуамӕ спайда кӕна, комӕ Ирыстоны тыххӕй ныффысса, комӕ Ирыстоны ӕстӕрхондзинада. Мӕ афтӕ йӕ поэзимӕ рӕстӕг куы ркӕсӕм йӕ драматӕм дӕр, йӕ публицистикӕ дӕр, уӕддӕр йӕ сӕйраг фӕдисы хъӕр уыдис Ирыстонмӕ, Ирыстон рӕсугъддӕр нӕ хъуыды кодта, чизы сызӕрджын исун нӕ хъуыды кодта, хъуыды кодта ӕрмӕстдӕр йӕ алы рӕттӕ, йӕ алы зӕрдӕ, йӕ нысан куыд сымбӕла, цӕмӕй Ирыстонӕн пайда уа. Ахуырадон программӕйы Шамил алы къласы нӕ уыди. Гъеныр та райсут чингуытӕ ӕмӕ сӕ фенут, махӕй алкӕцы къласмӕ дӕр бахастам, ӕмӕ йын йе мдзӕвгӕтӕ анализ дӕр скодтам ӕмӕ загътам афтӕ: Шамил махӕн ахӕм гоймаг у, ӕмӕ хъуамӕ нӕ ахуырдзаутӕ алкӕцы къласӕй дӕр ахуыр кӕной ӕмӕ зонгӕ кӕной йемӕ. Ахуырдзаутӕ бакастысты Ирыстоны адӕмон поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Цхинвал, мӕ рыст, мӕ судзгӕ цӕф, мӕ катай, фыдгул дыл калы зынг ӕмӕ нӕмыг, мӕ тыгъд зӕрдӕйы нал цӕуы дӕ хъыг, мӕ бон кӕуын дӕр нал у ныр фӕлладӕй. Дӕумӕ бырсынц ӕрразнӕгтӕ ӕфсадӕй, Ды фестадтӕ сӕ тыхы размӕ сыг. Дӕ фидарыл сӕ сау хъазуат ныррыг, Ды срухс кодтай нӕ Иры ном дӕ кадӕй. Шамил ӕнувыд уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, ирон адӕмыл. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йын аргъ кӕнӕм йӕ хорз хъуыддӕгтӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ма рох кӕнӕм зындгонд поэты ном. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.